Buenas tardes, familia. La situación para octubre. Se anima y se puede adelantar el episodio de lluvia a partir del 10 de octubre. Los dos modelos principales, el americano y el europeo, coinciden en el acercamiento de pulsaciones de aire muy frío hacia la península, acumulado hasta el 16 de octubre. Posibilidad de lluvia en cualquier punto de la península y las Baleares, siendo la más importante, como ya hemos comentado anteriormente, en Andalucía y todo el Levante, pudiendo superar los 200 litros por metro cuadrado en muchas zonas. Por el momento, con bajadas de temperatura muy acusadas, con rachas de viento importantes y posibilidad de células convectivas muy importantes con aparato eléctrico. Seguiremos la evolución. Está muy interesante todo el mes de octubre.